Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang mulia dan yang terhormat kepada imum-imum dusun dan meunan cit yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe, baik geuchik jinoe atau geuchik-geuchik awai. Juga kepada seluruh perangkat-perangkat desa dan tokoh-tokoh masyarakat. Yang mulia dan yang terhormat kepada panitia dakwah beserta seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda Gampông nyoe beserta pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika meunyoe na hadir dan unsur-unsur KPA, dan yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, dan yang terakhir kepada Teungku Protokol nyang ka neuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe mantong dalam suasana taperingati Maulid. Meunyoe istilah ureuëng di Pidie nyoe ka abéh Maulud. Di Pidie geupeugah Maulud 100 uroe. Jadi 100 uroe sama dengan 3 buleuen 10 uroe. Meunyoe taeu buleuen, geutanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Meunyoe tapupok keu buleuen, paih peuet buleuen. Tapi ureuëng Pidie geupeugah 100 uroe. Meunyoe tacok 100 uroe, Teungku, nyoe sama dengan kan sibuleuen 30 uroe. Jadi meunyoe tacok peusiang akhé 10 uroe sagai, 20 uroe teuk 3 buleuen Jumadil Akhir, ho tapuwoe teuma. Rajab pih ka lom itamong, Maulud pih ka abéh geupeugah, maka hana teupeue uroe nyang 20 uroe, ho tapuwoe man, peue masa transisi keunoe. Ka hana tatuho puwoe. Teuma meunyoe bak lôn geutanyoe meunoe aju. Yoh gohlom itamong asa leuho ju sabe. Asai gohlom mugrib asa sabe-sabe. Meunyoe gohlom isya ka keuh mugrib sabe-sabe. Ma meunyoe gohlom suboh keu isya sabe-sabe. Teuma saboh teuk nyang bèk tatamah, meunyoe sigohlom leuho suboh sabe-sabe nyan nyang gawat. Sampai taseumayang suboh nyoe poh 12. Bukai lé, meunyoe meunan, nyoe mantong taperingati Maulid Nabi. Nyoe malam nyoe meunyoe taeu Teungku, nyoe nyang tapeugah lé geutanyoe nyoe, nyoe pahala ubé nyang geupeugah lé Nabi mandum rôh. Nyang peurtama, Nabi geupeurintah geutanyoe, "Kun aliman au muta'alliman au sami'an." Dalam saboh hadis laén geutamah, "Au muhibban." Beujeuet geutanyoe keupada ureuëng nyang peurunoe gob. Meunyoe meunan malam nyoe paleng kureueng ka na lôn lé lôn jak peurunoe droe. Nyoe kon peugah keu malém, kubak tapeugah nyoe kon ka peurunoe lé walaupun sikrek. Sikrek tapeugah nyang gèt ka rôh. Ka rôh lé saboh. Ureuëng nyang peurunoe gob, au muta'alliman, atawa beujeuet keu ureuëng nyang beuet. Ureuëng beuet, ka rôh droeneuh. Nyang meunan meunyoe rôh lôn ureuëng seumeubeuet, droeneuh ureuëng beuet. Atawa paleng kureueng malam nyoe kon tabeuet. Au sami'an. Jeuet keu ureuëng nyang deungoe, nyang duek mantong deungoe malam nyoe, kon ka rôh cit. Deungoe buet gèt. Atawa paleng kureueng tanyoe geupeugah lé Nabi, au muhibban. Beujeuet keu ureuëng nyang sayang keu ureuëng beuet. Maka paleng kureueng malam nyoe na ureuëng geubantu-bantu acara nyoe, nyoe ka lagèe beuet cit, nyoe ka rôh. Nyoe meunan ka rôh lé saboh segi ka rôh geutanyoe malam nyoe, mudah-mudahan nyoe ka lagèe geuyue lé Nabi, mudah-mudahan singoh meurumpok syafaat bak Nabi. Alèh nyan dari segi nyang laén meunyoe taeu. Nyoe malam nyoe tapeugèt acara Maulid. Nyoe tajak mantong nyoe malam nyoe jak geukheun lé sidroe ulama nan gobnyan Sarasukti. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat, ikasat iniet lam até, man qasada maudhi'an, ikasat bak saboh teumpat. Bak teumpat nyan yaqra'u fihi maulidin nabi, geupeugah ceurita Nabi. Droeneuh neubeudôh i rumoh neujak bak teumpat nyoe, trok bak teumpat nyoe tapeugah ceurita Nabi. Faqad qasada raudhah min riyadil jannah. Maka sungguh ureuëng nyan ka geukasat bak saboh keubon daripada keubon syuruga. Ya, neuka. segi nyang laén. Sehingga ureuëng uroe nyoe lagée sebagaimana disampaikan lé Pak Geuchik bunoe, na ureuëng nyang berpendapat bahwa Maulud Nabi nyan bid'ah dhalalah, bid'ah nyang sesat. Artinya hareuem tapeugét Maulud. Ya. Sebenarnya nyang jeuet keu dawa nyoe kon masalah nan sagai. Masalah kheun Maulud. Geutanyoe tameudawa bak merek. Galom tabuka, taeu asoe dalam. Geutanyoe ka merek gunting bloe bajée, hai kamoe tuléh merek gét ka bereh, walaupun bajée hana kong. Nyan bak merek. Cit taeu peue ata geupeulaku lé ureuëng bak Maulud, asoe dalam Maulud, nan Maulud. Peue makna lé Maulud? Ladôm ureuëng meumaulud hana geuteupeue. Maulid artinya yang dilahirkan. Meunyoe tapeugah Maulid Nabi, artinya Nabi yang dilahirkan. Teuma na ureuëng sampai trok bak meunoe geutanyong, "Hai Teungku, pakon Nabi taperingati bak Maulud, pakon hana taperingati bak meuninggai?" Sedangkan ulama-ulama uroe nyoe hantom taperingati Maulud. Na tom ijak droeneuh memperingati lahé Abu Paya Pasi na? Atau memperingati lahé Abu Lhok Nibong? Tajak tapeugét na acara khanduri rayeuk that memperingati uroe lahé almarhum Abu Panton. Ka hana geuperingati uroe lahé ulama. Pakon ulama geuperingati uroe meuninggai? Uroe meuninggai. Meusti uroe nyoe na hul Abu Panton, hul Abu Abon Samalanga. Taperingati ulama uroe meuninggai karena hana taperingati uroe lahé, watée lahé jameun hana tateupeue jih keu ulama. Di ulama tateupeue teuka ka rayeuk geuh ka udeb geuh dudoe karena ka rayeuk geuh ka tuha geuh barô tateupeue jih keu ulama, dudoe watée meuninggai taperingati meuninggai. Nabi Muhammad bak lahé kon ka tateupeue gét. Nabi Muhammad cit bak lahé ka gét, maka taperingati uroe lahé. Ma uroe meuninggai nyan ada nyang meunyoe bak lôn nunggu kon uroe lahé taperingati Nabi, uroe-uroe meuninggai taperingati. Ma dalam na pakat ulôn. Meunyoe pakat teuk na lom nyang payah taperingati, cit teuk tapeugah insya Allah. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyang jeuet keu dawa ureuëng masalah Maulud, tapi galom geu-eu asoe dalam Maulud peue ata. Nyang peurtama, watée tapeugét khanduri Maulud, tabeudôh tacok hareuta, tapeusapat peumacam-macam eungkôt, tasie kaméng nyang na kaméng, tasie manok, tapeugét khanduri. Bék tapeugah Maulud lé, khauri lé, khauri lam buleuen Maulud. Ha. Meunyoe meunan khanduri nyan na geuyue lé Allah Taala. Ha, cit dalam Quran bak phon ka meureumpok. Nyang bak phon ka meureumpok, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun," kheun Tuhan. Nyang keu bak awai Quran nyang bak mantong surat Al-Baqarah. Ureuëng-ureuëng meuiman, "Wa mimma razaqna." Sebahagian daripada razaqna nyang ka lheueh kamoe bi rezeki kheun Tuhan, rezeki nyang ka geubi lé Allah, yunfiqun, geuyue meunafakah. Arti geuyue meunafakah, geuyue meuseudeukah. Meunyoe meunan meuseudeukah nyang tapeubuet lé geutanyoe na geuyue lam agama. Alheuh nyan Nabi geupeugah, "As-sadaqatu tudfa'ul bala." Seudeukah nyan itulak bala. Itulak bala. Nyan maka geuyue meuseudeukah. Meunyoe meunan bak Maulud tapeugah meunoe kan cukôp le seudeukah nyoe, malam nyoe mandum teuh tameuseudeukah. Aci mandum tameuseudeukah. Nyang peurtama, geutanyoe seudeukah sang-sang taseumike geutanyoe nyang geukheun seudeukah péng. Asai ka iba céléng nyan seudeukah. Jadi sampai na iteubiet lam babah ureuëng, i teungku sabe geuyue meuseudeukah gob, i droe geuh tan geumeuseudeukah. Trok bak keunan na ureuëng seumike. Padahai hana geutu'oh geutanyoe meuseudeukah. Aci neueu geupeugah lé Nabi, seudeukah nyan, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi, wa man kana lahu malun falyatasaddaq bi malihi, wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi." Nyan seudeukah. Neupeugah lé Nabi, soe mantong nyang na iéleumé, "Falyatasaddaq bi ilmihi," maka hendaklah dia bersedekah dengan ilmunya. Meunyoe meunan nyang na iéleumé nyang meuseudeukah iéleumé. Meunyoe meunan malam nyoe ka rhoh lé. Ilôn tuan na iéleumé nyang neubi lé Allah bacut ala kadar, lôn keumeuseudeukah nyoe kan. Lôn ka lôn meuseudeukah keu droeneuh, lheueh peugah keu droeneuh ileumé ka meuseudeukah lôn phon. Nyang keudua, man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi. Di ureueng gampông nyoe na hareuta, keu meuseudeukah hareuta. Ya, geubeuet kueh, geubi ie macam dum, nyoe keu meuseudeukah hareuta. Nyoe meunan ka rhoh lam ureueng gampông nyoe. Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi. Ureueng nyang na teunaga, geumeuseudeukah ngon teunaga. Aneuk miet muda nyang hana ijok sumbangan, ka ipeugah podium. Ka ileueng tika. Macam dum di ureueng nyoe geuatô parkir, geuatô Honda, nyan na teunaga. Meunyoe meunan nyoe ka rhoh lam ribu lé Nabi nyoe lom. Meunyoe meunan malam nyoe mandum-mandum teutap meuseudeukah. Lôn tuan meuseudeukah, panitia meuseudeukah, aneuk miet muda nyoe meuseudeukah, geutanyoe mandum tameuseudekah. Nyan, nyan ka rhoh lom ata geukheun lé Nabi. Ka? Alèh nyan cit taeu lom bunoe mulod. Tapeuteubiet khanduri tameuseudeukah. Alèh nyan keu soe tajok seudeukah? Watèe buleuen mulod, watèe buleuen mulod, nyang takheun khauri. Tabeudôh tajok keu aneuk yatim dan keu fakir miskin. Na geuyue lam agama. Tapi bu aneuk yatim ngon fakir miskin. Ka rhoh neukheun lé Allah Taala, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Na tatusoe peundusta agama, kheun Allah Taala. Peundusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Ureueng-ureueng nyang han tem peureumeun aneuk yatim, nyan peundusta agama. Meunyoe meunan teungku, ureueng kaya-kaya lam gampông, peujabat-peujabat nyang han tem peureumeun aneuk yatim, itulah peundusta agama. Meunyoe meunan nyang keu awaknyan tukang peupacet agama. Aci teuneuk uroe nyoe. Uroe nyoe nyang diutamakan ipeugöt jalan beugöt. Nyang diutamakan kantô-kantô beurayeuk beugöt. Adapun aneuk yatim lam gampông meurah-rah laju. Dum aneuk yatim uroe nyoe hana soe peureumeun. Tapeugah di nyoe, aneuk yatim brok-brok that akai nyoe. Jih yatim kiban han brok akai, ma itan kadang-kadang yatim piatu. Ma itan yah nyan kiban han brok akai. Meuaneuk geutanyoe nyang na ma nyang na yah pih uroe nyoe dum teungku brok akai. Aneuk geutanyoe uroe nyoe imeukat sabu-sabu, aneuk geutanyoe uroe nyoe ipiep ganja, aneuk geutanyoe imeujudi macam tu. Nyang na ma, nyang na ma, nyang na yah. Apalagi aneuk yatim. Aneuk yatim ma yah itan ma nyan. Pakon han brok akai. Maka tabi bu aneuk yatim geuyue lam agama. Geutanyoe uroe nyoe teungku, nyang keu lagèe tanyoe. Tapeugöt sithon sigoe. Lagèe bunoe sigoe lagèe awai. Lagèe phon bunoe. Satu. Neupeubuet efek bacut. Satu. Tes. Ya, kaji. Meunyoe meunan geutanyoe teungku, sithon sigoe tabi bu aneuk yatim. Nyang lagèe mulod, mulod bari tabi bu aneuk yatim. Seolah-olah pengertian meunoe, aneuk yatim nyan pajoh bu sithon sigoe. Geutanyoe tajok seudeukah nyan, paleng teuga lam amplop 100 ribèe nyan, atau 200 sidroe aneuk yatim. Man 200 ribèe nyan, itheun keu thon ukeue. Nyan, ka lheueh. Meunyoe meunan teungku, peundusta agama ureueng han tem bi bu aneuk yatim. Adapun itu nyang buleuen mulod tabi bu aneuk yatim. Alèh nyan hana tabi bu fakir miskin. Meunyoe meunan, takhanduri mulod, tabi bu aneuk yatim dan tabi bu fakir, ka rhoh lom lam agama. Nyan, nyan bèk-bèk dawa mulod lé. Nyoe teuk tajelaskan mulod. Nyoe permasalahan. Meunyoe meunan mulod nyoe ka tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, tameukhanduri. Alèh nyan tabeudôh tahôi ureueng tayue meuseulaweuet. Tayue meuseulaweuet. Tahôi ureueng-ureueng dayah tayue meuseulaweuet. Meuseulaweuet na geuyue lam agama. Allah Taala neukheun, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allah ngon malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Pulang geutanyoe rumoh keu cukôp luar biasa, luar biasa masalah meuseulaweuet. Pajan Allah Taala geumeuseulaweuet keu Nabi. Ci deungoe, bak saboh watée, Nabi Musa, Nabi Musa neujak u Palestina. Na teumpat ureuëng nyoe Palestina? Bak iprang-prang lé Israel. Hana teumpat. Lé awak ulée ateueng sampoe. Rupanya bak saboh watée Nabi Musa neujak u Palestina. Watée neujak u Palestina, neutamong lam saboh masjid, geuboh nan Masjid Baitul Maqdis. Masjid Baitul Maqdis. Rupanya teungku watée geutamong lam masjid, Nabi Musa hana geusok silop. Watée hana geusok silop, neukheun lé Allah Taala, "Musa, sot silop. Sot silop. Bék silop-silop lam masjid." Maka Nabi Musa geusot silop. Nyan Nabi Musa. Bak watée Isra Mi'raj, Nabi Muhammad silop-silop geuék u langét. Nyan nyang gura lom. Jadi, ék u langét keudeh watée trok u keudeh bak aras, na teumpat aras? Na deungoe dah, yo. Ulée deungoe balon. Apa putroe nyan balon nyan? Putroe nyan, meunan uli-uli likot. Hai, watée trok Nabi Muhammad bak aras, aras nyan kon bak langét keutujôh. Na teumpat langét keutujôh. Nyang keu ateueh langét keunam. Watée trok bak langét keutujôh nungku, watée trok bak aras, Nabi Muhammad geuteupeue bahwa aras nyan teumpat paleng mulia di langét. Rupanya Nabi Muhammad geusot silop. Geusot silop. Watée geusot silop Nabi Muhammad, geukheun lé Allah Taala, "Muhammad, bék sot silop. Silop-silop ju ék keudeh u langét. Ék aju ateueh aras, gila aju ateueh aras. Karena leubeh mulia silop gata ngon aras." Maka neukheun lé Allah Taala, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Adak meukon karena gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Meunyoe meunan lôn peugét aras-aras nyan gara-gara na gata. Meunyoe meunan ék laju silop-silop keudeh. Nabi Muhammad silop-silop geuék ateueh aras. Meunyoe neueu lam kitab nyang geukarang lé Abu Kumala, Abu Kumala almarhum di Medan, geupeugah gamba-gamba silop lom. Na gamba-gamba silop lom, silop Nabi Muhammad geuék ateueh aras. Nyan neukalon. Meunyoe meunan teungku, meunyoe itanyong bak lôn, teungku, jeuet taperingati Maulud? Kon Maulud payah peringati. Peringati saboh teuk silop Nabi Muhammad lom. Payah tapeugah khauri sigoe, khauri peue? Khauri silop Nabi Muhammad. Oh, ya ija-ija. Nyan dup mulia Nabi Muhammad. Bak watée neupeuék Nabi Muhammad lé Allah lé malaikat, geupeuék, geupeuék, akhirnya meureumpok ngon Allah Taala. Watée meureumpok ngon Allah Taala, Nabi Muhammad geubi saleuem keu Allah. Ya, saleuem. Tapi Nabi geubi saleuem keu Allah meunoe, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Nyan saleuem Nabi keu Allah. Segala penghormatan, at-tahiyatul mubarakatu, segala keberkatan, shalawatu, segala rahmat sejahtera, thayyibatu lillah, segala nyang gét-gét mandum muwoe keudroe Neuh, ya Allah. Bak watée geubi saleuem meunan, Allah Taala geujaweueb, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nyan keuh Allah meuteulaweuet. "Assalamu alaika, sejahtera di ateueh gata, hai Nabi, wa rahmatullah, dan rahmat lôn, wa barakatuh, dan keberkatan lôn kepada gata." Nyan keuh maka Allah meuteulaweuet. Nyan keuh neukheun, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Man malaikat pajan ngon seulaweuet? Aci neuh. Bak watée geukheun lé Allah Taala meunan, geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Sejahtera di ateueh kamoe, ya Allah, alaina, wa ala ibadillah, dan di ateueh hamba-hamba Droeneuh, ya Allah, shalihin, nyang saleh. Rupanya neukheun lé Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, ya Allah, hana Tuhan nyang lôn seumbah melainkan Droeneuh, ya Allah. Bak watée neudeungoe lé Allah, geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi cit Muhammad, gata utusan lôn. Rupanya Nabi Muhammad geuék saksi, Allah pih geuék saksi. Bak watée lagée nyan Teungku, ubena malaikat nyang toe-toe deungon Allah, geubeudôh mandum geudong, geukheun lé malaikat, "Allah meuseulaweuet, malaikat pih meuseulaweuet. Nyang keujeuet watèe meuseulaweuet geutanyoe geuyue dong. Geuyue dong na. Neubeudôh mandum meusti lagèe bunoe, keunan bah. Aneuk geutanyoe bunoe nyoe, bapak-bapak, ureueng-ureueng syik lôn tuan, neubeudôh mandum duek dalam seulaweuet keunan. Nyan beudôh, keupeue geuyue beudôh? Dok malaikat geudong mandum geumeuseulaweuet nyang geupeumulia. Teuma na dong ureueng na watèe geuyue dong geuseuôt, "Alah, anjét lôn dong, Teungku, aneuk miet ubeuet that mantong lam geunapiet." Meunyoe tapike ubeuet Teungku pajan rayeuk, teuma rayeuk nyan cit ka na laén. Dalam kreueh ôn punyueng nyan cit ka lahé laén. Meunyoe tapreh lagèe nyan Teungku, hana meujan. Anjét tanyoe peugah, "Ayah, bah, kujak u meuseujid sakét, Teungku." Pajan tapreh puléh? Maté sidroe. Cit peulom geutanyoe ka tuha, cit sakét tapi-tapi, dan geutanyoe cit urusan sakét sagai. Sakét mata uroe nyoe, tapeuubat mata, puléh mata, ka sakét geuieng, puléh geuieng, ka lipat jeuôt. Habéh darah mamèh, tanyoe ka darah masin. Hana ka teupeu-teupeu, tanyoe habéh darah tinggi, ka reundah darah. Uroe nyoe lewat that tinggi darah, singoh ka reundah lom. Lusa raya ka asam urat, tanyoe lusa raya ka keuncéng meunih. Untông keuncéng meunih, meunyoe keunong keuncéng keueung, ka maté sidroe-sidroe mubina bak bajôh. Pajan habéh nyan? Ya, lagèe ureueng pakon hana neujak u meuseujid sakét, lôn punya nyang salah nyan. Padahai watèe sakét, tajak u meuseujid, nyang peugöt sakét Allah. Keu nyan, nyang peupuléh soe? Allah. Meunyoe meunan bak Allah tajak, nyan nyang beutôi ureueng. Meunyoe sakét, Allah peugöt sakét, tajak u rumoh Allah. Itanyoe kan watèe sakét, tabeudôh tajak u rumoh sakét, meutamah sakét. Cit ka bak rumoh sakét. Sakét-sakét jantông dia itu, jantongan, jantongan ka hana teukeujot. Ipeuduek lam rumoh sakét, ipeutamong sidroe teuk u rumoh pok Honda, ban taeu teukeujot nyan ka maté. Bukan salah. Nyang beunarnya watèe sakét u rumoh Allah tajak, na ubat bak rumoh bak meuseujid, na ubat bak meulasah. Pat ubat nyang keu ié kulah. Maka daya lé ureueng ié kulah jeuet keu ubat, teungku. Hai, aci neukalon lam kitab, ma'u li wudu, nyan ié wudu, nyan ié teuk seumayang, sunat lheueh teuk seumayang geuyue jép. Takot nyan keu ubat. Hari nyan na ubat laén, puasa nyan keu Quran. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Geupeutreun Quran ma huwa syifa, itulah obat. Beuleu baca Quran. Nyang keujeuet meunyoe tapike geutanyoe uroe nyoe, nyoe duek-duek geutanyoe nyoe kan, mungkin na umu ti sinuwoe rumoh neupeuriksa KTP droe maséng-maséng. Ban taeu bak KTP na umu 60 thon, 60 thon ka umu atau 70 ka umu. Bèk tapeubangga ngon umu, tapeugah nyoe lôn tuan aku ka 90. 90 thon pula ngon jih ka lahé, keupeue nyan jak peugah? 70 thon ka umu neuh, padum goe ka tamat Quran, nyan cit tanyong sigoe. Na tamat Quran ka 10 goe. Adak meudeh 70 thon, 10 thon sigoe mantong tamat Quran. Umu nyoe 10 thon sigoe tamat Quran. 70 thon na 70 goe tamat Quran. Atau paleng kureueng dia minimal beuna tamat Quran meu-10 goe dalam udeb. Geutanyoe ka ladôm tamat Quran leubeh-leubeh geutanyoe inong, ya, tanyoe inong. Baca tanyoe baca Quran, meunyoe tapike keu sibok lagèe apa ya? Cit sibok sabe-sabe, malah geutanyoe kan teungoh gadih sibok ngon Facebook, sibok ngon BBM, sibok ngon HP, oh, cit taeu uroe nyoe, cit taeu ureueng uroe nyoe. Nyang lam dakwah geuduek nyang HP bak jaroe, nyan yakin deungon dakwah. Nyang lalée ngon HP keudroe habéh dakwah, habéh urusan beudôh ya Allah, keu mak meuho jak mantong. Nyan nyang gadih-gadih, di geutanyoe nyang tuha nyang kana nyoe, siap neueu lheueh mugreb. Lheueh mugreb meunan lheueh mugreb ka lalée bak filem India, ya kan? Ka lalée bak Cinta Elite, bak Kahmah Rahman nyan, hana kuteupeu-teupeu. Nyang laén nyang agam lalée bak RCTI, gobnyan Tujuh Manusia Harimau. Tamah ureueng nonton sidroe lapan mandum. Lalée cit teubak umu, cukup le teubak umu nyoe. Maka Allah Taala geumeusumpah ngon watée. Lam Quran le that Allah geumeusumpah ngon watée. Wal laili, demi waktu malam. Ngon watée malam. Geumeusumpah Tuhan, lam malam le that teubak watée. Wad duha, demi waktu duha. Nyang leubeh that, wal asri, demi masa. Demi masa, demi watée, demi detik, cukup le teubak umu nyoe. Hai, teuboh umu, cukup le teuboh umu. Ureueng inong teuboh umu bak geuseumeurah bak mon. Kok le teuboh umu bak mon nyan, ngon cuke-cuke ceumeuka mantong kok le teuboh umu. Di ureueng agam pih agama nyan meunyoe na rak ija meusiôn deungoe seumeurah nyan teumeu keu lagu lom masak, masak sendiri, nyuci, nyuci sendiri, nyan baru tiga seumeurah. Teuma mungken dah seumeurah meusaboh gampông. Nyan teuboh watèe. Bak mon teuboh watèe, ladôm lam WC, lam WC teuboh watèe. Nyang di ureueng agam teuboh umu lam WC teungku sibak samsu. Nyan sibak samsu teuboh umu lam WC. Pakon tateupeue teungku, teudeungoe lam WC dum puténg rukok. Dum puténg rukok samsu nyan. Man samsu nyan tapi teungku meu 15 menit ka abéh. Kan teuka 15 menit dalam WC. Nyang ka lom tamah nyang ngon meulamun lom. Na meu-20 menit, meunyoe tapeugah proposal, ka lheueh proposal saboh. Lam WC. Na nyang pernah bak tutu pantai labu blah ranoe keunan galon saboh. Pernah lôn piôh bak galon nyan, lôn kalon lam WC, sarok boh manok gampông, berarti geuteumeung puding deungon keudroe. Nyan, nyan duek teuboh umu teuh. Galon yoh manyak teukon, ka taboh umu keudroe, iboh lé gob lom. Aci eu iboh umu lé gob nyoe, manyak kan ka iboh umu. Tabeudôh kan, tajok aneuk bak sikula, aci eu teuboh umu. Tajok aneuk bak sikula umu padum thon? Ha? SD, SD, umu padum thon? Umu 6 thon. 6 thon geutanyoe tabeudôh tajok aneuk miet bak SD. Nyan ka lôn peugah bak TK. Ya kan? Trok bak SD, aci eu. Padum boh pelajaran bak rumoh sikula SD, aneuk miet glah sa. Takheun hanjeuet meubaca saboh, meunyoe na teumuléh saboh, meugambar keu lhèe boh sagai. Ya kan? Lhèe boh pelajaran nyan, nyan mulai poh 8 itamong, siteungoh 8 ka itamong lam rumoh sikula, iwoe poh 12. Aci nyoe poh 8 mantong tapeugah, poh 8, poh 9, poh 10, poh 11, poh 12. Peuet jeuem, peuet jeuem lhèe boh pelajaran. Teumuléh meubaca nyang sagai, nyan sagai. Laén peubuet maka hana buet sapeue. Bak dayah teungku, lhèe boh kitab, mulai poh 8 ilèe siteungoh 10 kali, poh 8, poh 9, siteungoh 10, maka 2 jeuem sagai. 2 jeuem cukôp le pelajaran nyan. Nyan tanyoe kan ka seumeubeuet bak dayah bajuri saboh. Mata hikmah saboh. Meunyoe na tamah kitab-kitab laén, tasawuf saboh, mungken taisir akhlak saboh. Nyan lhèe boh kitab tabaca, aneuk miet imeudawa lom lhèe saboh kitab, lhèe macam payah tapeutupat. Nyang peurtama tapeutupat baréh. Nyang keudua tapeutupat surah. Nyang keulhèe tapeutupat masalah nahu lom. Ya kan? Akhirnya aneuk murid idawa geutanyoe lom. Iteumanyong lom. Aneuk miet SD na meudawa ngon guru? Hana, pakon peuet jeuem habéh watèe. Pakon peuet jeuem? Di geutanyoe siteungoh 10 ka lheueh kitab lhèe boh nyang imeudawa lom. Meunyoe meunan cukup kan cukup le teuboh watèe bak SD nyan. Ya, kalau kali nyan trok bak SD, meusti beungoh uroe nyoe uroe Senin. Peubuet bak beungoh. Ha? Beudôh jak hormat bendera, hormat bendera, manyak kheun kai peudong bak rabak nyoe, hormat bendera. Ka lagu Indonesia Raya. Lôn tanyong, lôn tanyong barang nyoe, tiep-tiep Senin hormat bendera. Keupeue? Ha? Ngat cinta keu tanah air. Beutôi. Dum nyoe cinta ureueng keu tanah air. Meusti tapeugah uroe nyoe, dup-dup geutanyoe gampông, hai. Meusti taglang bendera mirah putéh bak jalan, diglang. Keucukup le uroe nyoe ka meulai glang-glang bendera bak jalan. Nyang bendera partai, bendera partai, sambông bendera Indonesia Raya. Meusti reubah bendera nyang geureubong reubah bendera inan bak blang bagoe. Ipeudong bak binéh blang reubah bendera ka ibloh-bloh lé leumo. Na tom neueu droeneuh sidroe peujabat, oknum peujabat boh anggota dewan, teungoh lewat ngon moto, grek, geurem moto, geujak peudong bendera. Nah. Nah. Pat takuwoe. Nyan baru keuneuk hormat, tapeugah meunyoe hormat meudak peudong dia. Kan hana hormat, meunyoe meunan hana peue jak peudong ya ureueng nyan. Peudong aneuk miet. Kali nyan cit neueu lom. Uroe nyoe beungoh icok aneuk miet di guru sikula, ipeudong bak rumoh sikula, olahraga. Ka keunong beungoh olahraga? Peudong aneuk miet, peudeh musik, duku dung, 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 dan nyang pernah lagu India lôn deungoe. Geurumam, geurumum, geurumam, geurumum, dam, dum, dam, dum, kan? Beudôh di ibu-ibu, ibu dong ikeue guru-guru olahraga. Lôn tanyong, aneuk miet ubeut, na peunteng olahraga? Peunteng. Keupeue? Keupeue olahraga? Untuk kesehatan. Aneuk miet untuk kesehatan olahraga. Pungo ureueng teupike. Pungo nyan. Aneuk miet sehat, aneuk miet ka olahraga. Aci neujak neuhôi dokto malam nyoe. Na dokto malam nyoe? Nah, teumanyong ilôn juga. Nyoe sehat aneuk miet ngon olahraga. Aneuk miet sehat ngon tabi makanan berprotein. Aneuk miet watèe malam tabi makanan, pakon aneuk ureueng kaya teungku sehat-sehat, karena malam ijieb susu, ibeudôh éh ijieb susu, makanan sép, ipajoh jih makanan mangat-mangat. Aneuk miet tabi makanan beumangat. Nabi geuyue bi makanan keu ureueng meuki rumoh, keu peurumoh teuka aneuk, 40 uroe sigoe geuyue bi sie. Bloe sie puwoe rumoh ngon ipajoh sie. Ureueng pajoh sie badan gong, badan teuga. Maka ureueng Arab kukuk gab-gab badan sie pajoh. Itanyoe teungku loyo-loyo. Adak ka nah tambo. Adak hi ka nah dem nam bepot-bepot. Nyoe awak Arab putih gab-gab ureueng. Awak Arab teudaeu badan raya panyang seugar-seugar, itanyoe teungku makanan padé kana, timphan, agar-agar. Meunurot nyan nyoe, aku tidak jam na, ayo, ayo, na tanggong-tanggong. Meunurot agar-agar keu makanan teuh. Nyan kan, awak Arab ruti nyan kan, ruti di Arab. Ka nyoe ka lheueh lôn kalon teungku maka ka lôn tu'oh peugah. Ruti di Arab, inan ruti teungku, itanyoe takheun ruti bantai. Ruti bantai nyoe ka ubé ôk ruti. Di Arab teungku ruti, nyoe ruti u nyan, lagèe-lagèe ruti u nyoe ubé boh putéh raya. Boh putéh teupanyang, geutai panyang teungku. Meunyoe watèe suboh, meunyoe tacok tabu susu tapajoh éh. Meunyoe takeubah, meuki hana tapajoh. Nyan takeubah meunan kreueh teungku. Kreueh, nyan singoh beungoh meunyoe tabeuet ruti nyan tapoh aneuk miet, teupong nyan. Nyan bah ruti di Arab. Hana patéh, meunyoe hawa neuthat, neujak bak Abu Paya Pasi kan, watèe na peusijuek-peusijuek nyan jak u keudéh Arab, neupeugah Abu neupuwoe ruti saboh. Nyan ruti raya panyang, lôn meukalon bina raya. Hanjeuet teuculok lam tah keu ruti. Nyan nyang asli bantai, jeuet keu bantai bulèe keu ruti. Nyan, maka geuyue bi makanan lagèe nyan. Aneuk miet lagèe nyan jih untuk sehat, tabi vitamin, tabi susu, makanan beumangat aneuk miet. Sigoe-goe tabi ngon manok siteungoh matang, berarti hana trok matang daerah Lhokseumawe lah. Atau daerah-daerah Geurugoe. Nyan untuk sehat, kon ngon olahraga. Boh lôn tanyong keupeue olahraga? Untuk langsing badan. Beutôi. Beutôi langsing badan olahraga. Ibu guru SD, ubé-bé loudspeaker nyan badan. Hana patéh. Meunyoe hana patéh, hana lôn woe malam nyoe. Singoh beungoh ada eu SD. Di ibu SD, meudumoe na SD, olahraga di udép musik geukheun ya. Satu, dua, ya terus, terus. Ini juga ini. Makanya, sudah lima gitu kan. Ya, apa beh watèe aneuk miet ya? Olahraga ini ka sikhan uroe. Boh ngon olahraga, peue nyang ka maju ngon olahraga. Na guru-guru olahraga, geupeurunoe main bola. Di guru nyan bak tandeng meusigoe lé pakai. Guru olahraga. Aci nyang tah kepala guru olahraga, aci nyang meupeureumpok ngon lôn. Lôn tanyong na tong main bola geupulôh pakai. Aci, aci, ya. Nyang meusti tapeugah pulôh pakai nyan. Wah, hai, Cristiano Ronaldo. Nyan kan? Cristiano Ronaldo nyoe guru olahraga jih. Hana, hana guru hantom pernah jih keu guru olahraga SD, tapi kok jarang main bola, hana cit jih keu guru deh. Meunyoe meunan kaya main peurunoe olahraga aneuk miet untuk kesehatan, kon nyan, tuboh watèe, kok jai tuboh watèe. Geucok aneuk miet peurunoe lam rumoh sikula, trok lam rumoh sikula peurunoe lagu lom. Lôn tanyong lagu na peunteng. Nah, boh lagu nyang ka ipeurunoe bak rumoh sikula na tom maju lé. Lagu nyang ipeurunoe bak rumoh sikula tidak maju dan tidak akan pernah maju. Nah, ini bahasa. Tidak maju dan tidak akan pernah maju. Han maju dan han tem maju lagu nyang ka ipeurunoe bak rumoh sikula. Lôn tanyong peue lagu ipeurunoe rumoh sikula. Aci nyoe beuh, nyoe laén manyak lôn kujak sikula sampai uroe nyoe ka manyak-manyak laén aku saban. hijau, kelabu, kuning, merah, dan biru. Balonku ada lima. Ya kan? Dudoe kan balonku meletus balon hijau. Tinggal balonku ada empat, kupegang erat-erat, di dudoe beureudoh-beureudoh balon nyan. Iya kan lagu, lagu that, balonku ada lima. Awak meukat balon ni pai, peue jai bah ni keu lagu nyan. Ya, leubeh limong weh. Peue leudup nyan, limong ploh pih na. Nah, ni, eu ju keudeh. Kenapa? Oh, nyang tunyok eu ju Melayu. Nah, ni. Nyan lagu peurunoe rumoh sikula. Ci neueu peue lagu lom. Nyan lagu bak rumoh sikula. Ci neueu teubak watèe tanyoe. Nyang teubak watèe tanyoe hana peue cak. Ipeurunoe lagu rumoh sikula lom kan. Potong bebek angsa masak di kuali. Nona minta dangsa. Itu cukup kurang ajar nona paléh. Dangsa lagèe. Dangsa nyan kan tari, tari Eropa, nyang tarian awak Eropa. Model dangsa nyan doh nyang trok ileue keu model teh di dudoe keunan model meujungkat keunoe ijeumpông lé naga keunoe uri nyang meujungkat ya keunoe pot waduh. Nyan dangsa. Nona minta dangsa, dangsa empat kali. Peuet goe lom dangsa nona nyan. Sorong ke kiri, sorong ke kanan, tulak wie, tulak uneun. La, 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 la. Nyan ka hana jeulaih ju. Oh, lheueh dangsa tulak wie, tulak uneun. Sedangkan awai potong bebek angsa, geureupôh jih ka kosong. Mahot jak. Lheueh dangsa, keu lam geureupôh iték, ya. Peue lagu ipeurunoe hana peue cak. Kali nyan lagu lom naik, naik ke puncak gunung, tinggi, tinggi sekali. Ada gunong bèk jibak meunyan. Nyan lagu. Nyan lagu. Kali nyan lagu meunyoe bak tingkat TK meunoe ipeurunoe. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, hari Minggu tak sekolah. Anak pintar, rajin belajar. Anak malas tidak naik kelas lagu. Na maju lagu nyan. Maju ke? Nyang keumakan lagu tidak maju dan tidak akan pernah maju. Meusti lagu Balonku Ada Lima taba ngon versi laén, ngon irama laén, takheun beugöt. Lagu kaset 50 ribèe, meusti meunoe lagu. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, merah, hijau, kelabu, kuning, merah, dan biru. Tapeugah lagu, tapeusoe lam kaset. Lagu 50 ribèe saboh kaset. 500 na soe bloe. 500 rupiah na soe bloe. Dan di guru ada nyan tapi geupeurunoe, hana maju nyan geupeurunoe. Aci neueu lagu nyang maju, na tom pernah ipeurunoe bak rumoh sikula. Nah, lagu nyang maju nyan peue lagu? Ha? Lagu nyang maju nyan. Oh, sakitnya tuh di sini, sakitnya tuh di sini. Nyan ka nampak ke? Nyan dudoe peugah, "Di dalam hati ini," ya kan? Lagu nyang sakit tu di sini ya. Na tom pernah ipeurunoe bak rumoh sikula? Hana maju kah? Pulang lagu nyang maju-maju ureueng nyang keu jahat. Cintaku klepek-klepek sama dia. Sayangku klepek-klepek sama dia. Oh, cintaku klepek-klepek. Nyang klepek-klepek nan jeupeue droe. Klepek-klepek nyang lagèe manok bali taksi nyang prek-prek nah. Meunyoe takheun bahasa Aceh, cinta lôn meuprek-prek keu jih. Ya, meunan bahasa Aceh. Nyang keu klepek-klepek nyang prek-prek ju meunan. Nyang na tai pernah ipeurunoe bak rumoh sikula. Ha, lagu Ayu Ting Ting baroesa ni kan maju. Sambal lada, sambal lada, sambal lada, peue sambal lada. Pokok jih lagu belajar nyan, hai sambal lada. Sambal lada, sambal lada terasa panas. Ada lagu bak rumoh sikula tapi maju. Di ibu guru mantong lagu-lagu that. Naik, naik ke puncak gunung, pupuk keudeh tapi. Nyang keujeuet di bak watèe nyan. Maka tanyong lé ibu guru, "Hai Teungku, meunyoe bèk tapeurunoe nyan, peue cit tapeurunoe?" Ya, meunyoe ka tanyong peue cit tapeurunoe, bak lôn neujak tanyong. Peue ata nyang payah tapeurunoe, nyang Nyang peurtama payah tapeurunoe bak aneuk miet rukon iman, binasa iman, rukon Islam, binasa Islam, bèk hana jitu'oh Islam ka binasa hana jiteupeue. Alheuh nyan payah tapeurunoe sifeuet 20 bak aneuk miet. Geuseuôt teungku nyan hana yue barang sikula. Ilôn nyang geuyue lé Allah hanjeuet. Neupreh peumeurintah yue. Nyan peurunoe adab bak aneuk miet. Ci neueu rumoh sikula goh, neuku ci neueu bak TV filem karton saboh. Keunan Upin dan Ipin. Na taneuk filem Upin dan Ipin? Beungoh ibeudôh jak sikula Upin dan Ipin. Teungoh meu'en-meu'en, teungoh meu'en, guli siap, trok guru. Ikheun, "Hei, Bu Jasmine datang." Siap idong mandum. Watèe geutamong guru ibeudôh mandum. Ibeudôh, "Berdiri semua. Selamat pagi, cikgu." Ha, ni kok. "Selamat pagi, anak-anak. Ha, silakan duduk." Nah, baru iduek. Ya, neueu kok. Ya, neueu. Itanyoe na tanya ramai pula. Jameun ureueng jih na tanya ban sab trok guru beudôh baréh mandum kan. Istajib, istaqim, salaman. Assalamualaikum. Soe guru, "Waalaikumsalam." Beudôh tamong baréh di droe-droe guru geudong bak pintoe, ya, ni adab. Beudôh aneuk miet khum iteugom jaroe guru, icum bak jaroe. Beudôh saboh teuk likot nyan siap iteugom lom. Beudôh saboh teuk i idong jih. Ka meulabu idong bak jaroe guru, i guru ka keubah bajèe jok lampôh. Nah, keujeuet guru jameun bajèe bagah kuto idong aneuk miet dong. Pahala cukup raya, ya. Nah, watèe woe meunan cit meudoa mandum, "Allahumma ftah alaina hikmataka wansyur alaina min khazainik bi rahmatika ya arhamar rahimin." Ya, kheun doa lom. "Rabbana atina," abéh nyan barô beudôh woe saboh-saboh nyan pih lagèe nyan lom. Geudong guru bak pintoe teugom jaroe guru cok. Beudôh jak woe. Uroe nyoe na tanyong rumoh sikula. Tamong sikula ngon lonceng. Deng, deng, deng. Kelak saban lagèe tamong gereja. Bak gereja pih ngon lonceng. Watèe woe sikula pih ngon lonceng. Teng, teng, teng. Nyoe ka su lonceng neuku hana kuyak dang bak pintoe, tai gunci pintoe rajin nilai keunoe. Hai. Meunyoe meunan ka dilèe bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut ka taleuek. Nyan keuh maka lôn peugah bunoe, nyan untuk bak watèe. Uroe nyoe bak SD hana ipeurunoe tanyong, bak SMP na ipeurunoe. Pat aku. Meunyoe meunan teungku bak SD ka teuboh umu 6 thon aneuk miet. Glah sa sampoe keu glah nam, 6 thon. Meunyoe nyan kon tapeurunoe teungku, ka teuboh umu nyang hana peunteng tapeurunoe. Inoe peue nyang peunteng. Seubeunarnya ijak sikula teungku meunyoe SD nyan, tingkat SD, meusti ijak sikula SD, leubeh tapeugah laén. Meunyoe ada laén, pih lagèe nyan. Cit lhèe macam lagèe peureulèe. Sikula lhèe macam lagèe peureulèe. Nyang peurtama teungku teumuléh. Nyang keudua membaca, nyang keulhèe keumira ka jeuet. Ilôn keu SD kujak sikula, tamat nyan kupiôh ju. Ilôn hana sikula, tapi ban lhèe macam nyan jeuet ku. Teumuléh ku, teumuléh. Ilôn ka tulésan ku. Ilôn SD kujak sikula, tulésan lôn cukup lagak ku. Ilôn yakin ku 100% lagak tulésan lôn. Pakon yakin lé teungku? Sabab ka teungku tulésan dokto cukup ancô tulésan nyan. Ijih ka tamat ku kuliah ijak geutan namun tulésan hanjeuet tabaca. Ilôn lagak tulésan ku. Ilôn teungku tulésan kaligrafi bahasa Arab jih, ilôn bahasa Indonesia jih, hana beudeh neucok pulpen nyang muka ujong na, nyang jeuet tuléh kaligrafi neuba keunoe malam nyoe lôn tuléh saboh. Peue peureulèe bahasa Indonesia, bahasa Arab, jeuet ku ilôn. Alheuh nyan nyang keudua membaca, ilôn jeuet ku baca ku. Nyang meunan bak SD kon nyang lhèe macam sagai peureulèe. Nyang keulhèe keumira ka abéh. Sang dak ureueng laén lagèe nyan jih ku. Peue dak pabéh watèe hana pucam. Keumira, ilôn keumira SD kon cukup tajam keumira ku. Ilôn SD tamat, tapi ulèe ilôn teungku ngon awak S2 nyan teuka. Aci neueu ilôn keumira cukup tajam tu. Aci neueu nyoe pih neuteugah kalkulator. Aci neueu nyoe tajam that-that ju neubi lé Allah Taala ulèe ilôn. 100 tambah 50, 150, 150 tambah 5, 200 tambah 50, 250, 250 tambah 50, 300, 300 tambah 50, 350. Kau ni. Lôn keumeung nyang S2 malam nyoe nyang ka tamat kuliah, 300 tambah 50 beutôi. 350 kata ilôn SD, hana tiru-tiru. Ilôn SD ka jeuet punya. Tuan nyan tamah lé, barô jiteupeue 350, 350. Jinoe S2 ijak sikula, tinggai bak supermarket. Supermarket atau minimarket. Aci lheueh teuh tajok péng 20 ribèe mata bloe bak Indomaret, meusti keureuja sidroe inong. Nyan tamat S2 aku. Bak Indomaret, tajok tabloe teuh, tajok tabloe 17 ribèe. 17 ribèe kamoe bloe. Tajok ôn 20, jibèe deungon kalkulator balek 3 ribèe. Deungon mesin 3 ribèe balek. Man 3 ribèe. 20 ribèe, 17 ribèe, kok 3 ribèe. Peue deungon mesin? Meunyoe deungon mesin, aku peue sideh aja sikula S2. Ikei ngon aki jok deungon. Ini mana bukan? Teuboh watèe hana muphom jak sinan. Akhirnya nyan meusti teukeudi jak sikula aju manyang, aju-aju nyang ka jak sikula manyang. Utroh keudéh u Banda Aceh. I meurunoe jurusan bahasa Inggris lom. Na peunteng bahasa Inggris? Na? Meusti tameurunoe bahasa Inggris, tabeudôh tawoe keunoe. Nyan guru-guru nyang ka geupeurunoe bahasa Inggris dum bak rumoh sikula. Hana meumanfaat pih. Di gobnyan pih nyan bak geupeurunoe bak gob one, two, three, four, five, six, seven. Aneuk SD nyan lam tapeugah ikon non smoking, aku cinta padamu pih patéh. Tapeugah bak aneuk miet, "No smoking, aku cinta padamu. I love you, jangan merokok." Itu peue ai patéh sih, apa dia tu bunga? Alèh nyan di guru nyang jeuet bahasa Inggris nyan, teuh meurumpok awak Inggris, guru nyan ka geusé cit. Apa tu peurunoe-peurunoe nyang hana peureulèe? Teungoh rayeuk lé lom awak nyan, nyan lom ipeurunoe hana manfaat. Boh jinoe lé tameurunoe bahasa Inggris 2 thôn di Banda Aceh, tawoe keunoe gampông Bugeng Tunong. Tunong Bugeng atau Bugeng Tunong? Ban tawoe keunoe, Teungku, ngon soe na peugah haba? Nyang bahasa Inggris ka lagèe ié, ngon soe na peugah haba? Ha? Ngon Teungku Imum? Teungku Imum bahasa Inggris. How are you, Teungku Imum? Beutôi, Teungku Imum, hana meucé kah you, kah Imum lam tu. Na rencana peutreun keu Teungku Imum? Laén ngon soe na peugah haba, Bang Isi? What is your name, Bang Isi? Geujaweueb Bang Isi, asai geuh name keu ék lah. Hana makna. Hana faedah. Soe sidroe ureueng, "Oh, Teungku meunoe, Teungku. Peunteng, Teungku. Peunteng peue?" Tanyoe meunyoe hanjeuet bahasa Inggris, ipeungeut, Teungku. Soe peungeut? Ipeungeut tanyoe melalui media cetak, media elektronik, melalui TV, melalui HP, ipeungeut tanyoe. Ipeungeut nyan meunyoe jeuet teuh. Meunyoe hanjeuet kiban ipeungeut. Keu cukôp bangai ureueng teumiké. Nyang ipeungeut lé awak Inggris, nyan keuh nyang jeuet. Meusti hanjeuet, jangankan inoe peungeut melalui HP, melalui TV, inoe peungeut tanyoe media cetak, media elektronik, rak koran, inoe peungeut tanyoe. U rumoh ijak hanjeuet peungeut. Ibeudôh awak Inggris jak rumoh tanyoe. "Good morning, Father." "Alaikumsalam." Itu yang hom dari pun ada, pokoknya alaikumsalam tu. "How are you, Mister Kupi?" ka jih tanya. "No, no, I love you." Wala pupui peugah, "You love me?" Oh, alhamdulillah. Gulai piah ke? Tidudoe hana dipulih, takheun baju dikeurek-kerek alit, ma kejap. Tapi urusan. Nyang meunan jih. Nyang meunan nyang kai bunga-bunga nyang keu nyang ka jeuet. Tu'oh sidroe ureueng kadang tajak-jak luwa nanggroe, singoh Teungku hanjeuet bahasa Inggris, bu kadang tajak, kadang hana bagi. Jinoe tameurunoe bahasa Inggris 2 thôn habéh watèe, seudangkan tanyoe ka lheueh teuntèe tajak. Nyang ka teuntèe tanyoe tajak ulèe ateueng sigoe-goe keunoe bagoe. Ya kan? Atau walu mirah taék. Ma walu mirah taék keupeue bahasa Inggris? Asai ka jeuet bahasa Jawa dua krek ka jeuet. Hari nanti masuk sekolah tu nengok ni, yo. Yo, yo, coba ni, coba mami, mami, aku, nanti ni saya kira, yo. Ah, jalur sekolah. Wah, ini wedang ni. Aku buat Inggris mau nyanyi. Aku arek ke Bali, arek Bali, yo, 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 Bali ndi. Nah, dia orang pengajar Bali dia, aku pun Bali dia. Paling-paling baru orang jak, kabar eh? Ya, ni. Bahasa Inggris, oh, dah kena jak luar negeri. Tajak u luwa nanggroe kon bahasa peunteng péng bleue. Nyoe ubé nyang ka le-le péng awaknyan meusapeue dan jahat. Presiden Soeharto lôn peumeuténg bak droeneuh nyang malam nyoe dubnoe ramé nyoe, padum thôn imat nanggroe? Hah? 32 thôn. 32 thôn imat nanggroe lé Soeharto meusikrek dan jih bahasa Inggris. Hah? Meusikrek dan jih bahasa Inggris. Soeharto bahasa Jawa, bahasa Indonesia hana leubeh. Soeharto. Na tom deungoe Soeharto pidato jameun meunoe. Dalam rangka menyelamatkan Kita dalam rangka menyelamatkan, kan ikheun. Padahal menyelamatkan, ikan ikheun. Nah, dalam rangka menyelamatkan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang ka 32 thôn, assalamualaikum, mana tu? Hana, hana jadi bahasa Inggris. 32 thôn imat nanggroe. Habibie jarang that siar imat. SBY baroesa cukup hayeue bahasa Inggris, dumpu hebat. Tapi siar sajan deungon kan. Dua boh periode. Hayeue that Soeharto ya. Memang Teungku jak luwa nanggroe kon bahasa penting péng beli. Sidroe ureueng Aceh. Bahasa geumeujeuet dan jeuet meunan tageudeungoe-deungoe. Geukheun bak peurumoh geujameun nyoe keuneuk jak u Jakarta tiga hawa that. Geutôi lé peurumoh peubuet neujak teuma droeneuh bahasa Indonesia hana geujeut. Geutôi bak peurumoh geumeujeuet tapreh jeuet bahasa Indonesia maté kekeng ureueng meujak. Memang geucok u sapat bajée geupasoe lam tah ka kujak tiga hom ka kujak aju. Geubeudôh geujak aju. Meunan geujak u Jakarta, Teungku, ban deuh geuék kapai, ban geutreun kapai, siap geujak rôh bak babah pintoe geudong, ban U-turn ka U-turn, geutreun ju nyang geudong, ju bak rinyeung geutumpang ju geuék. Geukalon ju yub. Ban geutumpang keu nyang nyan goh-goh barang jih treun. Adak akai ureueng Aceh, Teungku, tanyoe ureueng Aceh, cit bak jaroe bak keu nyang nyoe biasa dah. Bak tumpang keu nyang di cit ka meunan buet nyoe, nyoe budaya nyoe, Teungku, lam blang sidroe teutungkat bak jaroe keu nyang tumpang nyoe ka na urusan nyoe. Buet ceumacah di tumpang keu nyang nyoe. Nyan dum sombong nyoe, ipoh nyoe lam darurat militer, wak tumpang keu nyang. Baik, hei, lé teuntara lé awak Jawa, "Hei, kamu sini." Ya, aju sang trok keunan bak pos, jaroe bak keuieng, "Ada apa-apa?" Dung miso, "Enggak apa." Rupanya di ureueng Aceh nyoe ban geutreun laju ka keu U-turn, treun laju ka keu geujak aju meurumpok moto taksi saboh. Ikheun lé taksi, "Ya, Pak, taksi, taksi." "Ya, beutôi keu nyan." "Kok ya aju keu nyan?" Sikrek jih geuya tu. Peuék ju lam moto, siap, tung, itu, itu, ipasoe kopor-kopor, ibeurangkat aju. Teungoh dalam perjalanan ditanyong, "Ke mana, Pak?" Geutanyong sikrek nyang ka ba lôn, bak Aceh ju, ka ba lôn bak hotel nyang paleng mewah. Teuma nyang hana jiteupeue lé awaknyan kon ka ba lôn. Hotel nyang paleng mewah, bahasa Indonesia, ya. Mungken jiteupeue lé awak Indonesia, icok iba ju hotel. Trok keudeh geujok péng, sang geujok péng, ka keuh tamong lam hotel. Ka keuh trok lam hotel geukeubah bajée-bajée, peue geukheun tinggai lam até miet teuh, pupuk keunoe mah. Keuneuk jak u Jakarta ni ka geuteubiet lom. Teubiet lom, meurumpok lom taksi nyang mana, Pak? Geuék ju lom. Geutanyong lom, ka ba lôn bak toko nyang paleng mewah. Nyang ka ba lôn bak toko. Toko kan bahasa Indonesia cit, nyan kan ka jeuet toko nyang paleng mewah. Ka jiteupeue. Icok meuiba trok u Blok M keudeh u Tanoh Abang. Tanah Abang Jakarta na Blok M. Iba u Blok M, trok u Blok M, Cina mandum meukat. Rupanya geutamong ju lam toko Cina, meunan geutamong pulsa geutumpang ju geuieng. Lam toko Cina, ipike lé Cina nyoe preman cit daerah nyoe, padahai nyan bandrok beutôi. Geuhôi Cina nyan. "Kok, sini." Ha, ka jeuet ureueng India sikrek. Geutanyoe ayo teuh lu, "Itu berapa harganya?" Di Cina nyan miseue deungon bahasa Cina, bèk pike preman nyan. Wah, biasa itu. Geutanyong biasa gimana? Pèk goe lah. Bèk ikheun pèk goe, mumang aja. Ka paloe pèk goe, peue binatang tom tadeungoe. Ka keuh deungoe tinggai, pumang ke, pumang jih dia. Enggak boleh kurang. Berarti enggak boleh kurang. Itu yang Cina minta berapa? Ting tang ting tung lah. Di watèe ting tang ting tung mumang di Cina. Kini ke Cina kuat dah ting tang ting tung hantom tadeungoe. Itu yang di Cina, apa Pak bilang tadi? Itu yang kamu bilang apa? Saya bilang pèk goe, pèk goe berapa? 150. Itu ahli Cina, oh, berarti ting tang ting tung 100 kan, ya? Aduh, ka habéh geupeuruh di Cina. Nah, meunyoe hadirin yang berbahagia, ka ilèe bèk sampai tiba watèe nyang hana manfaat. Meunyoe meunan Teungku ka tapuwoe bak that bunoe cerita bak lahé Nabi lé nyang penting, nyang pupuk ka ting tang ting tung lam Jakarta. Meunyoe meunan tameuseudeukah geuyue lam agama, ka tapeugah khauri maulud, tameuseulaweuet. Meunyoe meunan peue nyang taperingati lahé Nabi nyoe mandum-mandum na peurintah dalam agama. Soe Nabi nyang taperingati malam nyoe? Cit neuk tapeugah beuh, walau ata ka biasa tapeugah. Taperingati Nabi, Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang taperingati, andai kata nyoe masalah maulud bunoe. Masalah maulud. Bunoe ka lheueh buet bagi cit, bèk sampai singoh i aneuk geutanyoe ipeuhareuem maulud-maulud. Meunyoe taeu nyoe lagèe Pak Geuchik peugah, ka beutôi nyan. Uroe nyoe ci deungoe bacut, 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 aneuk-aneuk geutanyoe han itong lé lagèe ata geutanyoe. Keutanda meunoe. Ureueng Aceh jameun, ureueng Aceh jameun geuseugot ôk, ureueng agam lé. Meuprinsip nyoe, geuseugot ôk geuplah dari uneun u wie. Atau dari wie geusebeng keunoe uneun. Dan geuseugot ôk ureueng agam. Di mai ureueng inong, di ureueng inong nyoe supaya bèk sabai ngon ureueng agam geuplah teungoh. Nyan, meunyoe meunan ureueng Aceh jameun meuprinsip. Enteuk rayeuk aneuk geutanyoe uroe nyoe, ci deungoe na itong lom lagèe ata yah. Ci deungoe ôk namiet lawét nyoe, uneun kon isebeng, wie kon iplah teungoh kon, ipeudong bak teungoh. Meuka laén aliran laén jih. Di geutanyoe jameun taseugot ôk dari keue u likot, ibeudôh aneuk lawét nyoe dari likot u keue teungoh. Meunyoe meunan Teungku, dub pakaian han itong lé beulagèe ata geutanyoe. Jinoe aneuk-aneuk geutanyoe Teungku han jeuet lé meupakaian beulagèe pakaian yah. Uroe nyoe ka malèe sôk pakaian beurayeuk bacut, ileue beusopan nyang ci deungoe teuk uroe nyoe kon beulagèe inong lagam. Ka sôk bajèe-bajèe paih ileue, teuh ileue na nyang model cukôp geutai ka ata namiet agam lawét nyoe. Nyang ileue nyan meunyoe cirét Teungku ka keu, "Assalamualaikum, Johanam Deumeng Tun." Na nyang model siluweue payah culok aki lam plastik, baru sôk lé ileue keudéh. Baru lewat ileue meutuwah nyan. Meunyoe hana plastik, ka keubah mita geumoh ka. Nyan, buet, buet. Meunyoe meunan bacut-bacut. Nyang teutakot meunan cit. Iteungoh keubah lalè, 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 ureueng nyoe ka icok bacut-bacut. Nyan, lagèe contoh nyang laén. Maka mulod, mulod nyoe, nyoe ka meulayeue na ureueng berpendapat hanjeuet khauri mulod. Bah, aliran dah tetai Aceh. Ureueng jih kan di Aceh jameun tok dua boh aliran. Yang pertama Ahlus Sunnah wal Jamaah yang diakui oleh pemerintah. Yang kedua Muhammadiyah. Maka watèe tajak di Aceh, tapiôh bak saboh teumpat ban taeu ka meutuléh SMP Muhammadiyah. Nyan di Muhammadiyah geutanyoe ngon Ahli Sunnah wal Jamaah, geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah. Nyan ka jameun meudawa nyoe. Di awak Muhammadiyah hanjeuet khauri mulod. Di geutanyoe hana pre-pre peugah khauri mulod, nyan awak nyan geutanyoe han paih. Nyan baru tingkat Muhammadiyah hanjeuet khauri mulod. Nyan dalam laén kadang teuukeue na Muhammad Daud lom. Aliran Muhammad Daud nyang bubu nyoe pajoh ka pajoh. Le Muhammad di Aceh ukeue nyoe. Ya, nyang ka lheueh na nyoe ka na Ahmad Musaddiq di Jakarta, kan? Ya, Ahmad Musaddiq peugah droe Nabi. Ya, aliran Ahmadiyah, awak Ahmadiyah. Nyang peugah droe Nabi. Alèh nyan uroe nyoe ka na di Aceh LDII. Nah, di Aceh LDII. Alèh nyan di Aceh ka na aliran, peue kheun, Gafatar. Ka na Gafatar. Di daerah Meulaboh keudéh Teungku, daerah Meulaboh na aliran laén lom. Aliran lé Teungku Muda peue hana teupeue na. Ha. Na nyang model di daerah-daerah, u Meulaboh keudéh daerah Teungku Bantakiah jameun keunan. Daerah Beutong keunan. Nyan daerah Beutong na aliran saboh Teungku, nyan jak u haji hana payah jak keudéh u Tanoh Suci. Na haji droe nyan daerah nyan. Na watèe-watèe, bak saboh watèe jak keunan bak teumpat nyan, ék keunan lam glé, na haji sinan dipeugah. Asai ka lheueh jak keunan nyan ka lheueh jak u haji. Nyan. Meunyoe meunan ka lheueh aliran. Ya. Meunyoe meunan Teungku cit, jameun di Aceh, ban tajak, ban taeu rumoh sikula Muhammadiyah, SMP Muhammadiyah. Alèh nyan trok bak meuseujid, itu jeuet tuléh Meuseujid Muhammadiyah. Meunyoe kon ata lôn peugah Teungku, malam nyoe neubeudôh neujak Kuala Simpang. Bak neuwét neutamong terminal cit, ubé raya meuseujid nyang meutingkat tuléh Meuseujid Muhammadiyah. Nyan, i gob ijeuet tuléh, Muhammadiyah tuléh. Itanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah hana tuléh-tuléh. Itanyoe ka hana Teungku ban tajak soe meunasah, baroh bugeng, Ahli Sunnah wal Jamaah. Ya, hana tuléh nyoe. Meuseujid Al-Kubra Kuta Binjai Ahli Sunnah wal Jamaah. Nyan hana tuléh nyoe. Nyan gara-gara hana tatuléh, ujong-ujong cok lé gob. Nyang keujeuet nyoe tanyong bak lôn uroe nyoe, nyan ka payah tuléh mandum. Meunasah-meunasah payah tuléh. Iyup Ahli Sunnah wal Jamaah. Toh contoh Teungku icok lé gob, neu lam raya iteumé cok lé gob, jangan ka lam ubeut. I gob cit lam raya ilée cok, ban iteumé cok lam raya, lam ubeut ka beureh. Meuseujid Banda Aceh. Meuseujid Banda Aceh, meuseujid keubanggaan ureueng Aceh. Iteumé cok lé gob. Uroe nyan beudôh tanyoe ramé-ramé jak u Banda Aceh ureueng-ureueng dayah jak lakèe pulang meuseujid Banda Aceh ka jiteumeung cok lé Wahabi. Ka cukôp ilham pih tanyoe. Nan jeupeue ilham nyoe. Meuseujid-meuseujid droe jicok lé gob jak lakèe pulang. Pane lakèe jih, jih ata nyang talakèe biasa ata gob. Sidroe ureueng geukheun neubi boh limeng dua boh, nyan ata droe ata gob. Ata gob. Neubi boh meugo dua boh, neubi boh kuyun dua boh, nyan ata gob. Meunyoe ata droe teuh, meunyoe hai takheun teubiet. Teubiet takheun. Meuseujid lam meuseujid, teubiet lam meuseujid kamoe. Han ka tem, uprong kaya leumah. Nyoe nan jok. Engkau nyoe kan beudôh preh teken gubernur. Di gubernur bidan watèe. Ka keuh geuteken lé Mualem. Watèe geuteken Mualem beudôh ureueng cok Mualem gulam lom. Tuléh lom, pahlawan Aswaja, pahlawan ahli sunnah wal jamaah. Hei, kok bangai ureueng tuléh. Nyoe, meuseujid droe neucok pulang pahlawan. Iji pahlawan ata gob neucok nyoe. Meusti lagèe uroe nyoe, nyoe teupeu tareubot keumeurdekaan nanggroe droe teuh. Talakèe beumeurdeka nyan barô pahlawan. Lagèe ureueng muprang-muprang maté bak geureubot nyan barô pahlawan tacok ata gob. Nyoe ata droe-droe dulu neucok lagèe pahlawan. Pahlawan. Pahlawan kesiangan. Iji nyang pahlawan ahli sunnah wal jamaah, gereja nyang na di Aceh, gereja nyan beujeuet tacok. Tapeugah keu meuseujid gereja. Awak-awak lam gereja tasincong u luwa mandum. Nyan barô pahlawan. Nyan meuseujid droe teuh pahlawan Aswaja. Iji keu ureueng meuseujid geudeh hai bi meuseujid tho peuteut, ureueng-ureueng peuteut langkong tadi nyan pahlawan. Peue kan lagèe? Adak ni kan di meuseujid nyoe Wahabi dalam, Trump luwa. Yahudi dalam, peue lom di dalam. Teubiet kah nyoe meuseujid ahli sunnah wal jamaah. Nyan meunan, tapi ureueng nyoe kon ku. Nyan Banda Aceh nyang deuh meuseujid nyan saboh nyang ka cok pulang laén dum ku. Nyang meuseujid-meuseujid Banda Aceh nyoe macam model ku. Na nyang dalam kon jamaah tabligh di dalam. Hana beutôi. Lôn baroesa neuku pat ngon Kudin, ngon Kudin pat. Di kamoe dua ho lam pulo meujak, leuwoi meulaboh leumpiyôh. Kudin Bukit Raja. Leumpiyôh lam saboh meuseujid di lam pulo. Dum awak ni awak jamaah tabligh di dalam. Sampai kamoe duek peugah-peugah haba ngon awak nyan. Nyan ka lam meuseujid laén, di Banda Aceh dum neuku nyan, daerah Aneuk Galong nyan, tamong keudéh u dalam nyan. Nyang daerah nyan ubé-ubé raya meuseujid awak nyan dum bu. Meunyoe meunan jak peugah teuk nyan, laén-laén payah tacok. Nyan baru pahlawan nyan. Maka hadirin yang berbahagia, nyan meunyoe meunan uroe nyoe neuku meuseujid ka icok lé gob gara-gara nyang teudeukong meulasah-meulasah icok lé gob. Aneuk-aneuk nyoe uroe nyoe icok lé gob neuku ipasoe ileumèe gob dalam. Maka teureukot nyoe ukeue mulod-mulod hai tem lé. Nyan jipasoe ata gob. Ha, sini deungoe teuk, meunyoe tapeugah keu ceurita mulod. Soe nyang taperingati Maulid Nabi? Nabi Muhammad nyoe luar biasa. Cit lagèe lôn peugah bak dasar. Nyang peurtama, Allah Subhanahu wa Taala watèe geupeugöt Nur Muhammad. Watèe geupeugöt Nur Muhammad lé Allah Taala, Allah Taala neupandang ateueh Nur Muhammad, neukalon ateueh Nur Muhammad. Watèe neukalon ateueh Nur Muhammad, Nur Muhammad nyoe sujud di hadapan Allah, limong goe sujud. Maka karena limong goe sujud, nyoe keuh dasar geupeuwajéb seumayang keu nyoe siuroe simalam limong boh watèe. Nyang keujeuet walaupun geuék Nabi Isra Mi'raj, geupeuwajéb lé Allah 50 watèe, akhirnya tinggai bak limong watèe. Pakon tinggai bak limong watèe? Karena Nur sujud limong goe keu Allah. Rupanya akhirnya Allah Taala neupeugöt saboh ceureumen, geuboh nan ceureumen hayah. Ceureumen hayah. Peue makna hayah? Malèe. Ma ceureumen malèe. Pakon? Karena watèe geupeugöt ceureumen nyan, Nabi, nur Nabi ikalon droe lam ceureumen nyan. Watèe deuh lam ceureumen nyan tari that-that, malèe Nur Muhammad nyoe, pansan Nur Muhammad. Pansan. Sehingga dudoe neupandang lé Allah ateueh Nur Muhammad watèe ka puléh neueu lom. Bak watèe yo that-that nur nyoe meutat-tat nur nungku, neupandang lé Allah, hingga meureuôh Nur Muhammad. Watèe meureuôh meutijoh-tijoh teureuôh ilèe phôn nam boh tijoh. Nyoe keuh bak reuôh Nur Muhammad nyoe Allah Taala geupeugöt nyang peurtama bak nam boh tijoh. Tijoh nyang peurtama, titik nyang peurtama bak rot nyang tijoh nyan geupeugöt keu Saidina Abu Abu Bakar, sahabat Nabi. Nyang keudua jeuet keu Umar, nyang keulhèe Utsman, nyang keupeuet Ali. Nyang jeuet Saidina Umar nyoe teungku kan awai masa jahiliyah gobnyan kan geupoh aneuk-aneuk. Ureueng paleng kha di masa jahiliyah, meunyoe basa geutanyoe meunoe tapeugah lé teungku, nyang bèk salah deungoe. Watèe nyan kan golom Islam Umar. Watèe golom Islam Umar cukôp kreueh ureueng. Dua droe ureueng cukôp kreueh watèe nyan, teungku, nyang batat that-that. Peue nyang geupeugah Nabi lawan sabe. Nyang peurtama Umar, nyang keudua Abu Lahab. Nyang cukôp batat. Bak saboh watèe geumeudoa Nabi, "Ya Allah, Tuhanku, ban dua droe ureueng nyan, ya Allah, salah sidroe beu tamong Islam." Rupanya geutueng doa Nabi, geupeutamong teuk Umar, nya, geujeuet saboh. Maka Abu Lahab sampai maté hana geutamong Islam. Nyoe gara-gara doa Nabi. Bahkan watèe geumeudoa salah sidroe geumeulakèe, "Ya Allah, salah sidroe ureueng nyang dua beutamong Islam, Umar." Bahkan Umar tamong Islam. Karena bak dasar nur dipat jeuet Umar bak Nur Muhammad. Nyang geujeuet Umar geuseutôt Nabi. Hadirin yang berbahagia, ka, Umar, Utsman, Ali peuet boh titik. Ali nyan tijôh reuôh nyang keulimong geupeugah lé Allah, Maul Wardi, ie bungong mango nyang mangat bèe. Nyan jeuet bak Nur Muhammad. Ali nyan nyang keunam Rudzun. Di Rudzun bu, nyang breueh, nyang geujih nyoe tajaweueb dah. Jadi bu nyoe, ié putroe nyoe, maka ureueng nyang pajoh bu sunat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Baru tapajoh. Alhamdulillah. Geutanyoe pane meunan, paih tapajoh, habéh silah nyoe. Inoe lawét nyoe, barokon bismillah, lawét nyoe kon habéh silah. Yue pabéh mandum. Apa yue, geupak ku cukup mangat kuah. Ha, padahai alhamdulillah. Nya, dudoe jeuet lom reuôh, iteubiet lom reuôh. Nya keuh bak reuôh-reuôh dudoe nyan, maka geupeugah Allah keu macam-macam. Geupeugah syeuruga, geupeugah nuraka, mata uroe, syeuruga, macam-macam lah. Jeuet keu manusia, nyan keuh bak reuôh Muhammad. Nya, rupanya Nur Muhammad nyoe, watèe ka neupeugét Nabi Allah Adam, geucok lé Allah Taala geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Rupanya deukueng lahé nabi-nabi laén, iminah nur nyan. Meutuka nabi, duek bak nabi laén, lheueh Nabi Adam, Idris, kan, Nuh, Saleh, macam Hud, jiminah, jiminah, jiminah nur nyan. Iduek, iduek, iduek sabe. Rupanya akhirnya jiminah lom bak sidroe ureueng nyang kon nabi. Soe nyang kon nabi? Abdul Muttalib. Nèk Nabi. Dari Abdul Muttalib nyan, bak saboh watèe Abdul Muttalib aneuk geucukôp ramè, geumeudoa lom bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi lom keu lôn aneuk agam saboh teuk, ya Allah." Lahé teuk Abdullah. Iminah lom nur nyan bak nyang kon nabi, itulah Abdullah. Meujiduek teuk bak dhoe Abdullah. Abdullah cukôp dari, iduek bak dhoe lom. Nyang keujeuet ho nyang geujak Abdullah peungeucahaya. Adoe geupeungeuh, geuteu'oh lé ureueng inong nyang na lam gampông nyoe, "Hai Teungku, kon ma ayah Nabi, Teungku, ayah Nabi lôn peungeuh bak dhoe." Apa kon peungeuh? Pakai senter malam jak lhôh peulandok. Nyan hai tam lawan. Dum na tari Abdullah. Meunyoe bahasa lawét nyoe, Teungku, aneuk inong nyan dum pungo keu Abdullah. Masa jameun ka lagèe nyan. Kok galak aneuk-aneuk dara dum kuta galak keu Abdullah. Nyan malam, Teungku, meunyoe bahasa lawét nyoe, hana deungon di malam jak garo-garo bintéh rumoh Abdul Muttalib.